kipi atum journalist atum phan choro lo pinida tum ang nang tum nang hati atheke akam avedet je potlo seta ilitum a CEM akhai tuliram ronghang lapen ke MP akhai ta ningje nelitum KSA nelitum APHLC atum si KSA atum phan kidnappers kapin chong nelitum se ningje nelitum ningje nelitum kidnappers association pusigipu student kali pusi neligipu specific neligipu student kali athema student pulo tante study pu pensi student pu ke plan study for word lam thepen reading jot kali lage study atu lapen alang litum college by university school along class kidun bomatum admission ke entang atu halatum si student tu bepu ba university along doctorate degree tame latum anda student seta student halatum researcher pudi pula apot nilitum pulo gari hum phokep bagdo pusi pugedam hala gari hum phokep arloke karbita 2 minute karbi galita 2 minute halatum student ke kalidet pulepu nangkok po athema student atu ke kidnapping akam ke claim clear kente ilitum lang et tame non tuliram rong hang ke haita akitab che lang tame geography long ta tokte moral science along ta tokte jada kitab long ta jada textbook long ta tokte students tum ke kidnap ta claim po bangke aku kidnap tammi pura master tum ta than the ante kidnap dam rong pulo tang te lage student ka dilu lage lage kidnappers association hada karbita 2 minute karbita kalita 2 minute gari pokep bagdo puge kedam hello lasi non student pugi puduna bangke tuliram rong hang si pula bangke student atum KSA atum hanong piju no bangke tuliram rong hang si putu polo ni tum bangke kipu ada karbita do karbido mene karbigalita do mene hada chini ni bongosana da do mene atik tete apot lage thek loralam lo lage tuliram rong hang lapen horensing betum si lage student puke ki pudut kar kidnapper students association puke tuliram rong hang lapen horensing betum si pulake netum pupe nilita pupe lapen ke ka APHLC ke do andum ta pupik lage lapen laga pakidnap dama bangke lage tuliram rong hanga ke hayatum press meet along kaninje pensi klang dak lo laga alang li tum sige toy kapakit nep dam ante jong si student ang atuma phan sige toy lo pulo tante alang li tum student phan si kapan na hok akam se claim lo lage okay toy ke lage jong si tum phan sige toy pulo te lata la bang le son ka prek lo ke toy abang ke tuliram rong hang sikit toy lo po bang ke klang dak lo lagi la pen non jong si la so kam non si ke cheng chot lang ku nak ko claim bom yilang pulo te la ke karbi atum ang bom karbi ang long la ke pa chi chok pa ye theng akam si ke claim ha prang ke SA la pen e tum pa chi chok pe theng akam si alang li tum ki cheng le la ke phiri mi mialam la pen ning oi mi mialam lapen ke student atum thuke lake jong hesitan ni tunge al as kado VKSA tum han pugai asap ta pupelo athema ajaha katum hala hai gari hum pokep ke dam tu
halatum pansi pu ko nat a sorabang lo ni KSA ta do o ko jo KSA ke kali ko sini tu ma tha det lo la bang ke la ke kit tu ma tha det jong si non ke KSA tum si che krong ni tum si claim pu lo te la ke no dak alam lo tum tu det pu lo te la ke no dak alam lo ke ate ka kidnap ke la ke itum school lo long ta itum manang than the kidnap tu pu ke college long ta nang than the university long ta nang si tu pu bong lo APHLC tu ki pu ke karpia tum ke a ot a dur si ka chelar nang ni tum la si pu bong te la si ni tum ning thelo KSA pulen ni tum ki pu takali la pen aning oi nang ne la pen ni tum ki pu abang ke KSA a main NC kidnapping akam ke claim la ke KSA student ato aphan anong ka piju no lo pu sini tum ki pu la pen la non ka anong piju no ke la ke tuliram rong ha athema ne tung student pu pi kidnappers association pu si pu cha non e tuliram rong hang si kidnappers students association pu pu alang li tung si la pot la ke ni tung ta condemn la bang ning dok de la son bang ke student binong atu bang lo Singapore he bang study ka por he chot ta kali study ala funge non e thot pu voi phak la pu thu hit la yes ning hop ta master tum ta than the lecturer professor tum ta than the aku than da than nan ni non yes ilitu ma CEM ke than nun thu la bang ke toy thu la bang ke ni tum condemn la hello jong si alang litum hala student kandidat atum lo la si ka kidnap dam lo ante alang litum kidnap dam dia ko ni litum aphan ta nang arju tame APHLC ta organization do central leaders do olang kursing timung la son kaniye chok che and la action and nanji kuran nyang alang litum chok tanang putame setala ke ni tumang nu wang we pin lang son alam ke joining ri lo mo phi ke job amuni setame litum APHL siang bong ko mat ne yong si ke claim ke chok che du pula tang te la student atum an ke wang student kalia tum sita wang tame ni tum ka che pe chok tu ji aphan athema ke APHLC wele ni tum me pet gali ka ahut ba kai ke le me pet gali ka do wele me pet gali ni tum ke me tum da do ji la pen ke kap ke me tum anda ke me na tu ki wang ye phan si ni tu nge ka por i la hen lo ni tu kan ning ye na ya lam pi ni ke la si la ke student atu ni tum ke la ke tuliram rong hang si pu la pen hala ka pakit nep dam ta tuliram rong hang si ke toy la non pen para ke tuliram rong hang ke hai phan ta chuning ri lo non pen para ke job aphan da toy nang ne student nu man da toy nang ne job aphan da toy nang ne ka pakit nep dam ye phan ke ka pe chi chok ka pe theng ye phan ke claim nang ne anu te la ke hala itum arjulong he abang lo arlo ta kopini komat ne phan chok det put arjulong la bangge ahok lo ne ahok he lo ne tum chini ne lang tema eta la son pul jong sila ahok pul te la bangge mi ke misen akam kali lu itum CEM abang lo ke government poisa pen si khoros lage ikim lage adak pa chok nang po phanle ikim kali ada kam pape claim nang po si ikim lage CEM kam pape claim nang po phan se ada ikim pada pa si chok pa theng nang po phan kali lage lapot sonta arjulo talaga ahok na ne ahok ile ke chini ne lang ta yong se ahok pula te la ke kahin no dak kam nyan ning oi lak alam ke thek long la ke karjulong la pen ke thek long ke la hello reporter satum journalist atum ke lam karju ke alang litum a duty lo lage akam lo lage kopia por lo pu karju bangle ka akam lo lage seta inut a reporter journalist
alang li phan karju hut alang li aning thirong CEM abang aning thirong pen kang check thu la bangge la son kang check ke lage ni tum condemn lo lage athema lage reporter tum itum freedom of speech la pen ke freedom of the press lage freedom of the press po Allah tadu alang li tum arjume jat alam ta arjume lage bang nang thak dun po hokalam si nang thak dun po la tuke la si nang li tum phan nang pa phiri reporter tum phan ka thre ke thera son lo lage ka du be tum phan tha be jat alam ta arjuri alang li ning ke dok alam an si arju chot nai ko alam la son bang ke ni tum kroi kri lage nang li tum APHLC tum ge ni tum nang li tum nang protect un ang nang protect ji athema nang li tum a right tu lage karju ji phan ke la pot la journalist tum reporter tum phan kang check la bang ke